Petite indienne, feuille qui danse. Feuille qui danse était née par une nuit d'automne, au temps où les grands vents balayaient la plaine, au temps où les rafales faisaient danser les feuilles. Le vent devint l'ami de la petite indienne. Le jour, elle jouait avec lui, à l'ombre des arbres. La nuit, elle s'endormait en l'écoutant chanter. Un jour, un grand émoi secoua le village. Petit Caillou, le plus jeune fils de Bison d'Or, le chef de la tribu, avait disparu. Où était-il passé? S'était-il endormi au fond d'un tipi? S'était-il caché sous un fourré? Il restait introuvable. Ansel! Cria Bison d'Or. Petit Caillou a dû se perdre dans la prairie. Allons fouiller les environs, mais vite! Le ciel est menaçant. Il faut absolument retrouver l'enfant avant que l'orage n'éclate. Aussitôt, les hommes bondirent sur leurs chevaux et s'éloignèrent au galop. Feuille qui danse regarda tristement le nuage de poussière disparaître au loin. Elle aurait tant voulu les accompagner, mais les grands refusaient toujours de l'emmener. Seule, elle resta au bord du chemin. « Où peut bien être Petit Caillou ? » songeait-elle. « Moi aussi je veux partir à sa recherche. » Une larme roula sur sa joue. Sans bruit, elle s'en alla rejoindre Blanc Nuage, son petit poney, et lui passa les rênes. Puis, elle scruta le ciel et ferma les yeux quelques instants. Au loin, déjà, le tonnerre grondait et dans les arbres, le vent soufflait plus que jamais. Mais même furieux, son chant ne lui faisait pas peur. Elle le connaissait si bien. Sans plus tarder, elle partit ainsi sur le dos de Blanc Nuage. À la sortie du village, la petite indienne prit le chemin escarpé qui menait vers la montagne. « Qui sait ? » se disait-elle. « Petit Caillou a peut-être voulu escalader les grands cailloux. » Tout à coup, un premier éclair illumina l'horizon. Son poney s'arrêta net. Comme le ciel était beau, chassé par le vent fou, les nuages filaient, tels des ours affamés poursuivant leur proie. Feuille qui danse allait repartir lorsque soudain, elle sentit un étrange parfum porté par le vent. D'où venait-il ? Entre les pierres, elle aperçut alors une magnifique fleur de cactus. « Regarde comme elle est belle !» dit-elle à Blanc Nuage. Déjà, elle sautait à terre pour plonger, ne serait-ce qu'un instant, le nez dans le fin calice jaune. Jamais encore, elle n'avait senti un tel parfum. Mais là, au pied du cactus, quelque chose remuait dans le sable. Des fourmis, par dizaines, par centaines, elles allaient et venaient, tout affairées. Avec peine, chacun portait une minuscule graine qu'elle transportait du haut de la falaise jusqu'à un petit trou creusé dans le sol. Fascinée, Feuille qui danse les observa. Les graines étaient blanches, rondes et blanches, comme des grains de millet. D'où peuvent-elles bien venir ? Se demanda la petite indienne. Intriquée, elle suiva leurs traces. En haut de la falaise, le vent hurlait comme une meute de loups sauvages. Sans s'en inquiéter, Feuille qui danse grimpa jusqu'au sommet. Et là, de l'autre côté des rochers, elle aperçut soudain le petit garçon. Près de lui gisait l'une des galettes de millet dont les enfants se régalaient au village. C'est elle qui avait attiré cette colonie de fourmis. Feuille qui danse se précipita vers lui. « Petit Caillou ! Petit Caillou ! » cria-t-elle. Un grand coup de tonnerre recouvrit sa voix. L'enfant ouvrit les yeux. « Quelqu'un ! Enfin ! » murmura-t-il. « Quand je suis tombée du grand rocher, j'ai appelé longtemps, mais personne n'est venu. J'ai dû finir par m'endormir. Mon pied me fait si mal et le ciel crie si fort !» Petit Caillou se mit à pleurer. Il tremblait de tous ses membres. « N'aie pas peur !» dit Feuille qui danse. « Les ours qui courent dans le ciel jouent seulement à cache-cache et grognent de plaisir. Viens maintenant, je vais t'aider. » Elle alla chercher Blanc Nuage, souleva l'enfant et, doucement, l'installa sur son dos. Autour d'eux, le ciel n'était plus que d'éclairs. Au village, la tribu au complet attendait, désemparée, sous les lourds nuages gris. Malgré tous leurs efforts, les hommes n'avaient pas trouvé l'enfant, nulle part. Quelle joie ce fut lorsque soudain, ils virent arriver Feuille qui danse avec Petit Caillou. À peine étaient-ils à l'abri que des trombes d'eau s'abattirent sur la terre. « Merci à toi, Feuille qui danse !» dit Bison d'Or le soir venu. « Tu as sauvé mon fils. Nous étions tous passés près de lui au galop. Toi seul as su trouver sa trace. »
C'est grâce aux nuages, aux fourmis et à la jolie fleur de cactus, expliqua Feuille qui danse, et elle lui parla de toutes ses découvertes. Ce parfum sentait si bon, il faudra que j'y retourne demain avec Blanc Nuage, dit-elle enfin. Je ne l'ai jamais remarqué, répondit Bison d'Or. Moi qui ai déjà vécu tant de lunes, j'ignore encore tout de ces fleurs. Nous irons ensemble, petite fille du vent. Et il posa sa grande main sur son épaule.